Sasẹ vbọ na? U ma iwẹn nọ wẹ. Wẹ nọ mẹ like brand na. Te nọ ni wẹ ni a fian wẹ. Uzi o. A gha vbe mu ene na fo nẹ vbe na nia. Ẹ, wẹ mu mwẹ a rrie hotel. Ya gualọ guest ha, ene ne egbe ọkhọ, wẹ ne a vbe lọlọ mwẹ nẹ egbe. Ẹ rriọ. Ọmọ mi bo ya ghi. Erriọ ne viọ ba kherriọ. Ẹ ya vbe dẹrọ, isẹ ne viọ ba ẹ. Uzi o. Da wo sẹ ne uwẹ khin da mẹ. Da wo sẹ ne uwẹ mu obọ khin. The last time we tie, we do wa this your popular joint, give an hour, wa gbe wa. Na boy I be. Before that day, I ask you just go, just 20,000 naira, no woman. But that day alone, igho ne uwẹ loan mwẹ, there was close to 200,000 naira. Ẹ o, that was in your work that man. Eh? You understand? You understand? You better hold us in the air. See? Wẹ wọ wẹ, wẹ wọ wẹ. Du gualọ ma ya yo ya finish life of it. Gualọ sọ vbe, yọ sa yan. Sasẹ. Sasẹ. The camera we're using. Brother, imẹ wa vbe a complain ẹmwẹ nọ kpẹẹ zẹ. Mẹ ku vbe complain somewhere. You understand? Imẹ do zuẹ vbe na wẹ a fi iwinna werriẹ, ya fi ewe ne ya miẹn igho werriẹ. Ẹmẹ vbe ya la business na. Vbene I ke advice wẹ, ne u wa do gu mwẹ ma wẹ odẹ. Brother, mo tama wẹ. A dobọ miẹn wẹ ọrinmwi ya wa lọghọ, wẹ tọ lọghọ vbe kẹkan ya sotọ. Yi? De I kha wẹ I gualọ igho, igho gbe mwẹ ghi winna ẹrọ, ọnii rhie ma wẹ, ya wẹ ne I do sa amẹzẹ ba mu ogho, rhunmwuda te I gualọ igho. Ẹ, zẹ kpẹdẹ ọre, a vbe ya ni obọ ta wẹ, atakparakpa ne ọ gie oyi nọ. Ẹ, brother, wẹ ya ọ yi ẹ. Ima mu esi da ya miẹn iran igho a. Ima ma gbe iran miẹn iran igho, ẹmwẹ nunu nọ. My brother, ena na I like ẹre mẹ, ọ rhie nu. I wa wẹ si iran khian. Okay, ni ye wẹ vbe eso rre. Then, vbe iran rre, a do viọ artifact ima ma, a ma invite iran. Ne erha uwẹ nọkhua, erha imẹ nọkhua miẹn sọn yi. A ma invite iran nian. Iran na dia na do viọ. Kẹdẹrẹ ne ma vbe ba vbe use mẹ dian kpa vbe woke, na na ma vbe miẹn igho vbọ, because a sa yọ vbe museum, ma keghe ẹre. Ma vbe miẹn igho vbọ, wa vbe miẹn ọnọna as percentage. Ẹrọ, but still yet, ma ye vbe tama iran wẹ, business na, a wẹ online, iran ye vbe rhie egbe yọ, because iran ọnii wa rre Africans. Wa na miẹn emwi a si ma ni, ma ni khu obọ, ma i mu gogogo, ebo a rre ba ni a do ta, wa rhie ọna ba na, ọ khian ọna, wa mu ena na rre na ya sa ma i wẹ, ọ sẹ iran nian, ma go, ma tobọ ma, ma vbe rhie, ma tobọ ma vbe na egbe ma. My brother, o yọ fi wẹ rhie. Gu mwẹ tama o, tọ wẹ, e school ni mẹ wa yo, a wa ma mẹ emwi wẹ, ebo wẹ emwi ne a tie good ambassador. Ẹ ya wẹ, ẹ wẹ ne a khin. Ẹ, ugbẹn sẹ ọmọ mẹ na bẹghe a kha wẹ, e school na yo, e school esi nọ, ne emọ ni that day, a lele uviẹn ọghẹ. Ẹ, ugbẹn sẹ da do kha wẹ atakparakpa ne ọ ghi yi nọ, mẹ wẹ guẹ ne mu obọ vbọ ni. My brother, e school na yo, e certificate na la la, ne igho ma na lele, ufọn rhie ọre kpẹti. You understand? Imẹ vbe khama uwẹ na wẹ kherhe ọ i kẹ ne u gba vbe 40, then when life begins at 40. So wẹ wẹ ne uwẹ ru na, u ghi fi oyo fi werriẹ, because uwẹ ma suẹn ẹghẹ na, it will be too late. Wa rre 60 years, uwẹ ne ọ dia rre 50 years. My brother, go and think o. U tie mwẹ ne u rhie igho mẹ a ghi bode wẹ, wẹ tie mwẹ ne u bu wọn de. Wẹ rẹn mẹ khian rhie igho ni wẹ. Iyobọ ni mwẹ nuẹn, iyobọ ni mwẹ nuẹn. Iyobọ ni mwẹ nuẹn. Sasẹ, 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 sasẹ. kpa wa rẹn ne ye kpa owa. Wa sẹ evba uzi wẹ, ne I ziengbe, emwa agbọn na, a miẹn ne ọ fo na. Ọ yi ne wẹ do advice mwẹ nene wẹ na. Ọ na advice mẹ rre ba. Rhie nene igho mẹ ne u gu mwẹ kpa, ọ wẹ irẹn rhie igho mẹ. Erriọ ya gbọnọ egbe kpa. Ye. Mẹ gha kha wẹ Uzi, uwẹ ma rẹn erha vbe iye ẹdẹ, rhunmwuda wẹ ọ sẹ ima khin, erha vbe iye ni wu, u na mu ẹkoko ba ẹvbo. Ọ i wa vbe do amwẹ igho, ọ fi eke gbe ima. Ọ ma ya na wẹ sẹ na ọ sa ma sẹ. Ọ ma ya na sikpa egbe ya, ọ si ọmwa otọ ọmwa mu emwi a lọghọ ọmwa. Ọnii wẹ i vbe ru a? Ẹo, emwi mwẹ. I ke ka obọ kpọnmwẹ Osanobua ẹdagbọn wẹ wẹ, isagiẹn wẹ ye ru, u ye zẹtin, u ye sẹtin a si egbe emwi, fi emwi gbua. Ya gualọ iwinna. Mu wẹ, eke wẹ na ghọghọ wẹ fo ne WhatsApp na. Gualọ iwinna mu. Gualọ iwinna. Wẹ wẹ, wẹ na kha miẹn wẹ Uzi vbe do miẹn. Mẹ na wa ghọghọ na wẹ, emwi ne sọkọ zẹ bude, ẹmwẹ ma vbe fian wa ko dẹdẹ. Igho kẹrẹ ne wa gu mẹ, mẹ na wa rhie ne ọtuẹn, wẹ ya khian gbẹn wa ẹki. Na wẹ ne ọ ya sa ye lecture, vbe vberriọ iran kue. Mẹ wẹ fi abọ ku dọ rre, gue na khẹ, gue na vbe. Gue na vbe gu emwi na. Eh? Emwi a wu. La wa mẹ. Ọ khẹ ne ọ gia gẹ kue, ọ vbe miẹn amẹ na khuẹ. Ẹyi, unu ẹyi vbe si biẹ. Ẹni na mẹ mu ne owẹ a die. Ah. Mẹ na de ku emwi. Ọmọ wa ro wa, vbene uwa na kpọlọ sẹ, evba rọ, ne iran wan mẹ. Ah, gbe wa kin se gha mwẹ. Mẹ confuse, mẹ confuse. Ọwọ mọ wa gbe gbọkan. My brother, ẹ ban wẹ guan. Now you are talking. You understand? Ẹ ban wẹ yọrre. Ẹ ban wẹ yọrre, my brother. Odẹ na la mi igho ẹkẹkẹ, my brother. Ẹ wẹ wa fi obọ kua ghara. I ma na sẹ ne mwẹ vbe ọrho. I ma ni igho ne ọ ma keke. My brother, igho rre. You understand? A ma gbe ọkpan igho rre, u ma gbe ọmwa ẹmwẹ na nẹ unu sisi. Ẹmwẹ ne unu nọ. Ẹ ban wẹ guan. Ne obọ wa ye vbe gu mọ ghe egbe ruẹ na. Efo ni nọ browse. Mẹ a ma wẹ laptop. Wẹ hin vbe asọn ni ye. Wẹ sẹ mwẹ laptop vbe fun ẹ. Epa ẹ ti dẹlẹ ni. Na Baba SK mẹ a rhie wẹ sẹ, Baba SK. Hey, epa mwẹ ni ẹ, na the highest. You understand? Any laptop ni wẹ gualọ, HP nọ a, Samsung nọ a, any grade nọ hin, Core i5, Core i7, epa mu egbe nọ a dẹ nu. Any kind of phone, epa a dẹ nu. Okay, wẹ 3 months subscription ahead. You understand? So, emwi ne uwẹ wa need na, wẹ ne uwẹ dey focus. U viọ obọ ya, ẹdẹ ẹvbo ne uwẹ gua piọn, ne u gua piọn, ne u a mwẹ ẹmwẹ nunu, ne u a mwẹ lyrics vbe rere, ne u a ti akile iran. Once upon, emwa ga wẹ wa mu egbe ne ọ ya pay gbam. Osuagi ba, eba ibi nẹ. It's 60-40. Eno rhirhi ya rre. Eke wẹ khian wa kpọ Osanobua rre, eba ibi nẹ, the first payment is 5K dollars. Wọ́n ní wọ́n nọ ni hia, wọ́n ní aláwọ̀ wa. Ẹni wẹ te na ihe gha te na, my brother, now you are talking. Wa, vbene wa ru wẹ na, I'm happy. Ke a gualọ eke na ya mẹ werriẹ wẹ, because ẹshẹ mẹ vbe ru wẹ, my brother. Dọmọ, sir. Ebo ẹnrẹn, ọ kue guan ne Matthew. So, ne u rre ba ẹdẹghẹ. Bro, vbe dede rre evba tọ, wa te unu ẹmwẹ. I gele ọrọre ọ vbe suẹn ẹkọ. Ọmọ na rẹn, ọ gha khian wẹ, a wa dia aja. Fast and smart. Get in there. And wa wẹ ne u na ru wẹ nẹ, ẹ do a muẹn. To start with, emwa na, wọ khẹ do agbọn ru ẹdẹ, wa rre emwa na, wa rre emwa na nẹ, I like that work. You face your job. Go do 4 hours, and then you back. Get it? So, wa kiri magamu, ọna drop nuẹn to get the money. Gbe magani, any other problem at all. Any part of the world, they go, they keke the best in there, ọna true. To get that money, it ya fẹ kpọkua. Just when like, the man can money, igho ni, it money, or I do when money. Then, no care what it is. As a master, he will no get problem, he will. Master, no man has found. dọ, mẹ gualọ ne ọ de dọ vberriọ. And wa vbe aro na, wa na, I gualọ go police, I gualọ wa aro wa na. Wa face me now. Anyway, sha, bẹghe wa ti catch up, sha. Wẹ sẹ, baba. For laptop nọ rọ ni, ya dẹ mu nuẹn. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Zẹcha! Man, I'm working, man. Bro. Carry on, carry on, carry on. Carry on. Baddest. Papa, I think America woman dey follow die. Yeah. Hold that one. Hold on tight, oh. I know what I dey talk about, my brother, eh? Daddy, let me use my. Wẹ dia dee nọ, I wẹ ne I tie wẹ, ọ wẹ ne I ghẹ tie wẹ, I ghi ghe vbene egbe ẹre ye, ẹ ne I tie wẹ. Asẹ. Koi. Asẹ. Huh? Agualigho. Hey. Ah. Wẹ ya gualọ. Ẹ fi awa o. Imudia, emwi ne ọ wa mu wa ya mẹ wa tie ruẹ, na wẹ ne ima do gha gbe emwa na wẹ, ekpa ye mwẹ ne egbe ma na, na wẹ ne u la wo, I ghẹ anybody rọ nian tu vu na, ne u la, ne u ghẹ do a miẹn igho kherhe rhie mẹ, but ne I ya do khuo giẹ. Egbe ọre ọ kevbe sẹ ẹghẹ ne ọ khian vbe ya sa werriegbe. Sasẹ, wẹ ghe ne ẹmwata, emwi wa mudia na, I na ẹn, 1 naira ne ọ kan mwa sẹ, ẹ gu ẹre, vbe a wa sẹ ovbi mẹ nẹ, ẹmwẹ rhọkpa i de fua vbọ. I na wẹ, do wẹ vbe mwẹ, wẹ a vbe ghẹ, I na wẹ ne ọga rhie ne imẹ mu ọmọ nẹ, vbe ọ ma ga fi, ọ vbe jọ wẹ, wẹ a vbe ghẹ. Okay, ye egbe iwinna na bọ wẹ na. U ma like egbe, wa ye bọ wa wa tu vun wẹ. Then I to ọkpa ma wẹ. No dead. Eh? E party mẹ kha mẹ wẹ, e bad luck ọgbọ wu. Iye. Ne imẹ wa ya epa, epa ma bi le client dẹ, ele client ma sa. Iye. Ọ wẹ ne u ya fi wẹ la HK ni. Eh? E bad luck ọ mu rre. 10 client, epa wa bi rhọkpa ma pay. 10 good client. Ogele wa ta vberriọ. Vbe a wa ya tọ na ma another opportunity, ne ọ wa ya khama ọre ya fẹ ne ọ rre obọ. Wọ mu obọ ru imẹ na, wọ mu obọ ru imẹ, wọ ru imẹ. Wọ ru iseki mẹ na. Ọda sa kpa wa lele oge o. Wọ ru imẹ na de na, ah. Ah, sasẹ. Oh, wẹ ke wẹ yi na wa nẹ. Oh, what's it? Vbene wa gu wẹ guan na nia, ọ ra gban meeting. A wo wo. A dobọ miẹn wu ta ẹsẹ vberriọ wẹ igho wẹ la mwẹ obọ. Na ho vbene ọ na ye na nia, iye mwẹ do fi mwẹ. Gualọ igho yi mẹ, ne I ya dukun nẹ, ọ ne I ya ma rre hospital. Ọ ta ẹsẹ vberriọ ma na, te I vbe a rinmwian mẹ ne I la wo wo, ne I wa si iran yọ vberriọ. Igho te ọ vbe ukhun, ẹ i sikẹ mwẹ sẹ vbe nọ. Ya, dọgbe na diguẹ, ne I diguẹ, ne I miẹn eke na wẹ, ọna ọre joke. Hello? Doctor. Okay, wẹ wa rre office? Okay, okay. Ọse mwẹ ọkpa, egbe ma rẹn ye. Ya gie a die kidie na. La wo, kuku kuku wẹ ghẹ a rhie nẹ. Ọ tama wẹ emwi ne ọ wẹ kuku kuku wẹ gha rhie nẹ. Yes, yes. Ọ gu mẹ treat ẹre. Ya rhie igho wẹ, ya rhie igho guẹ vbene ya rhie igho guẹ. Okay, okay, yes. Okay, bye. Dọmọ. Wẹ a rre evba, wa sẹ evba, tama emwi ne ọ wẹ, kuku ya, u gualọ ọ yọ nẹ. Ẹgbẹn na ka wo, ọ sẹ ya wẹ sẹ. Sokpan address ne uwẹ gbẹn na, Sakponba Road na. Last money ne ọ gha gu ẹre, ẹ ya la transport. Vbene a guan na, one kobo, ẹgbẹn na. Na ọ rhie transport vbe mẹ la. Sarah. Sarah. Yes, honey. Hey, you are getting so ne pure water supply rre mẹ. Ni rhie rria. Doctor, so your phone number. Èmi ẹ̀ mọ̀ wẹ́ mọ̀ tá mọ̀ ẹ̀ ọ́ dùn kún mi. Honey, ilẹ̀ ẹ̀ wo wa, James ẹ̀ lẹ̀. Wẹ kere uwẹ na ye na, ke ma ni Sakponba Road ọrriọ na, wẹ. Sase, ọsẹ. Kẹlẹ wẹ mi dọgọ na si de. Sase. Ọ ma bun gbe ne u mu ọgba ẹre, ọ ma na bun mu okpia na iwinna. Kọ. Ẹ, a wo kọ. Igba na vbe. Bẹrẹ ni a biẹ na, kesi ro wa. Ọna, ọkpa dede. Ọna, ọkpa dede. Ọna, ọkpa dede. Na wa separate. Ine na give her. Wẹ vbọ, ne ọ dia de, u ma rhie owa na wa yo. Ba, egbe ma na ye mwẹ, ya miẹn. Egbe ma na ye wẹ. Na dọ ne wẹ tama wẹ ke a rhulẹ a miẹn wẹ. Tama Imudia. What are you saying? Tama Imudia, Imudia yan emwa na, yan emwa na. Imudia, Imudia keke ne uwẹ tama, ọ ke gbe a miẹn wẹ. Ha! Wo wẹ. Ya, ọna rhie ma, ma gele ni, ma gele ni gbe asọ, ni keghi wẹ keghi wa yo, ọ rhie ma, ma gele ni gbe. Ẹmwẹ gbe kaka. Na wẹ ghi hua, wa gba winna, vbene uwẹ ye rhie na hia. Ha? Wẹ wa ma wẹ, ma wẹ, wẹ ne iran rre vbe ne iran rhan wa, ne iran fian wa o. U rhie ma pay body ni ẹkan. Ha? Ma MP, u giẹn kua, efu ẹmwẹ u giẹn afẹ kua. U ke giẹn good 24 hours, mi rhọkpa rre ya yan vbọ. Ne u si ko, ọmwa, maka. Uwẹ mu rre nọ, ne wẹ ya rre ẹrọ. Wa rhie wa happy birthday kan, happy birthday kan ha. A vbe ya ru si tie ọfian vbe ya. A kẹkẹ, a ya ru ya wa. Wẹ ghi wa kẹ. Ne iran rhie wẹ ladian. Ne iran rhan wa o. Eni wẹ wẹ kun, u ka ma wẹ nọ rhie wẹ ladian. Mu kẹ na fian wa o. But let me warn you for the last time. Ine wẹ ladian kua vberriọ. Wa, ine bi na dian vberriọ, ine fo na dian kua vberriọ. A gha miẹn wẹ for now in a week time, wẹ na miẹn wẹ u ma miẹn wa mu rre, na miẹn wẹ a miẹn wa ni igho. Ẹ gu sọ wẹ, ẹ wa hẹn gua. Wọ́n yẹn. Nonsense. Oh, 100 bags. Oh, 260,000. Engineer, the 10,000 na him. When they had the estimate, the bag of cement was 2,500. Mẹ te gbe ya so ko gbe the cement, 260, 10,000 ya. Ah. Engineer, the 10,000 na, I ma rẹn emwi ne I gu ẹre ya dẹ. One, 100 bags, ọ tama mwẹ, which I pay to your account. The 10,000 na, I ma rẹn emwi ne I vbe rhie ya dẹ. Ne imẹ nọ wọta, vbene uwẹ sẹ ẹki nẹ ẹdẹrriọ, a na khian cement vbe 2,400. Wa return 10,000 gu mwẹ. Eh? 18,000 na, yeah. Wẹ ni ya. I'll call you back. My true with you. I have come to realize that to be successful in life, there are some certain protocol you must observe. And mẹ rẹn egbe protocol we observe ẹre. Ẹ by hard labour, ẹ ọ ma ya be successful. Emwi eso rrọọ ne ima so, odẹ eso rrọọ ne iran la. And ẹ ka ko mwẹ tama wẹ sẹ vberriọ, egbe odẹ ni wẹ vbe la ni. Teach me how to fish. Ma mwẹ odẹ ni. That is why I'm here. Osasẹ, Osasẹ. Mẹ zin egbe. Eh? Ya wo nu mẹ zin egbe kherhe. Eh? Boy, mudia nẹ, mudia nẹ. Eh? Osasẹ. Emwi hia ne ọ wa ba vbe ukpa, ọ ukpa. Uzi, allow me to be the architect of my destiny. Ọghe obọ ọmwa na, a ya ko sunu yan wa. Gu mwẹ ye obọ mwẹ ko sunu yan. Egbe usẹ na, ọ wọ mwẹ nẹ. Ku ọkhọn ẹn na miẹn wẹ ẹdagbọn mwẹ ya fi ohan ne esu. Ne ọ ye fe ya wẹ mwẹ, gie gha emu na mwẹ, ẹ ruẹ mẹ. Osasẹ, I na rre. Mama, mẹ vbe yọ na ya ta. In that case, I will go to somewhere else. Mind you, I gha yo, a ki ọghe iran na ma rẹn. When I come back, you will be my first target. You're gonna be that when you fight. Me. Because I know how I helped you, Me. how my mom helped you. Me. Yes. Osasẹ, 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 Osasẹ. Boy. Osasẹ, I ya wẹ ne mẹ zin egbe. Understand me? Ẹ preach. Yes or no, wa ma mẹ, ma mẹ. Do ma mẹ, ma mẹ, ma mẹ. It's okay. Osasẹ, mudia ẹkpa ni ha, Osasẹ, mudia. Oi, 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 iyẹn gbo ni mẹ wẹ, iyẹn gbo. Osasẹ, mudia, wẹ, mudia. Ẹ mudia nẹ. Are you willing? Why, yes or no? It's not a must work, why, why? Osasẹ. Don't, yes or no, don't preach, preach, man. Just yes or no. Ẹ ọmọ, rhunmwuda wẹ emwi eha, a gualọ sẹ ẹguae mwẹ na. Ẹfe, igho, otọ, de ne u gualọ vbe ọmọ. Igho. Igho. Okina o, erha mwẹ biẹ mwẹ ẹghọ na emọ okina, iye mwẹ biẹ mwẹ ẹghọ na emọ okina, okina o, okina o, okina ọbo, itan ọbo, itan ogbe o, itan ọbo, itan ogbe o, itan ọbo, itan ogbe ye, itan ọbo, itan ogbe o. Oloyi na mẹ. Oloyi na mẹ ni je. La mu ya wẹ nẹ. Ima ọna kpa mẹ na divbiẹ. Ya wẹ nẹ ya kpe mẹ igho giẹ. So that ọ tama okpia tama okuo. Iran hẹn guẹ mẹ ya rre. Ima ọna kpa mẹ divbiẹ o. Oloyi na mẹ mwẹ ne iye mwẹ o. Oloyi na mẹ mwẹ ne iye mwẹ. Ee, ne ọ ma rẹn oloyi deghẹ ẹre, ne ọ ma rẹn oloyi deghẹ ẹre o, ne ọ ma rẹn oloyi deghẹ ẹre o. Wa ghẹ i ghẹ rrie owa nẹ, wa ghẹ to ghe o, unu ne ọ rhie ọta rre. Emwi ya nọ khẹke, e ya wẹ. Sokpan ọkpa nọ. Sokpan rọ nọ a zọ. Ẹfe wẹ ya na wa rre fo. Erha ọmwa zẹ lẹsẹ na. Te I wi gualọ igho, ẹre na iye ọmwa rhie azigho. Iye mwẹ ni khin, rhunmwuda mẹ gu kha wi gualọ igho. Okhuo eva gu nuẹn, I ma ho ne u guan ghẹ guan. Ukpẹdẹ iran, ẹ i deghẹ ne uwa ya zẹ ẹsẹ na, vbene u ma na zọ ẹre, wa ye uwẹ mu emwa na. Ukpẹdẹ iran, vbene u ma na zọ ẹre, ẹmwẹmwẹ, a gha yan ẹvbo. Guan nọ. Vbọzẹ ne u ma na tama mwẹ? De unu wẹ ne I tama ruẹ? Vbọzẹ ne u ma na tama mwẹ wẹ money ritual, ẹre u na gie mwẹ? Mẹ a mobọ tama wẹ we gualọ igho, I want to do everything by all means, ne I ya mwẹ igho. Ọghe nana ẹ yọ ọmwa rhie azigho nua. Eni ya ọ ya mwẹ a khama ruẹ, ẹ i mwẹ ya kpa ọkpa. Ẹ? I na wẹ ne u mẹ zẹ ebe. Ẹ? Emwa ni bu rrọọ ẹdẹ nii na, iran mwẹ igho, iran ru esi ye egbe, iran mu ẹre the highest, ọ fọ ye fi iran, ọ fọ fọ khọkhọ, igan ne ọ rre egbe ma gha dẹghe. Ọ ya mwẹ wẹ te I na tama ruẹ wẹ, mẹ zẹ egbe. Ẹ? De nọ wẹ ne u ya zẹ ẹse igho kere? Iye mẹ ne imẹ winna ba hia kudẹkudẹ ne I rhie ẹre zẹ, ọ wa ru ẹre, ọ wẹ ne I wa ghi rhie emwa, ọ ladian. Ọ na siẹ, I na tama ẹre na wẹ, ne imẹ zẹ egbe. Ẹ i miẹn iya ne ọ ba, ọre ukpa. Ọghomwẹ. Emwi ne ọ dọ ọmwa ni, ẹ i yan rrie. Ne ọ do uwẹ de khọe ni, ẹ i yan rrie. Ọghomwẹ. Amwẹ mwẹ ẹ i yan rrie. So wa miẹn vbe ya fia, ya fia, ya erhọkpa rhie mẹ. Evba erhọkpa rhie mẹ. Ọba nọ nẹ, uwẹ rhie igho nọ ma. I get this one of Israel, me and no me name. Why na me wey go that person? Iye iran zẹzẹ. Ikpia ni rhie igho na nọ rrọọ, agbọn dẹgbe mẹ, lagun amọrria. Ẹdẹ ne u rre ni, okhuo ọkpa ne u miẹn vbe iba ẹre, ne ọ na wẹ, gate man ma rre ke gate nẹ. Ọ mwẹ mwẹ. Ne I lo vbe eke ne ọ rrọọ, a ku ọmọ ghẹ kpa. Ne ọ miẹn mwẹ vbe owọ, ọ i zuọ zuọ. Ẹgbẹe na ta wẹ a ga ni. Wa vbe fian. Wa ghi ye nẹ, ma ya okan wẹ. Ọna ọmọ vbe gu mwẹ ya fẹ. Ọ gele sẹ ne I ya hio. Ọ vbe khin na, ọ sunu, tama mwẹ. Tama. Wẹ si wa kpa ma wa. Tama ne a sunu nian. Ẹmwẹ agbọn na ma sẹ na ye uhunmwu khiẹ, ọmọ o. Ẹmwẹ agbọn na ma sẹ na ye uhunmwu khiẹ o. Ovbi mwẹ ne ogie. Emwi ne u ma he miẹn vbe agbọn, u ma he khian sẹ evba o. Odẹ ọkpa gha khui o, odẹ ọvbehe gha kie. Ẹmwẹ agbọn na ma sẹ na ye uhunmwu khiẹ, ovbi mwẹ o. Ẹmwẹ agbọn na ma sẹ na ye uhunmwu khiẹ o, ọmọ mwẹ ne ogie. Emwi ne u ma he miẹn vbe agbọn, te u ma he khian sẹ evba. Odẹ ọkpa gha khui o, odẹ ọvbehe gha kie. Tama ẹre egbe sẹ ma wẹ. Jay, la lọke. Jay, ta egbe, de egbe ne ya kpolo. Jay. Sha. Jay, ta egbe. Sho. Jay. Jay. Ije. Brother! Brother, lare o! Ije, ma kpẹgbe, lare, lare, lare. Brother, lare. Imẹ, imẹ, ne ọ sunu, ije, ma kpẹgbe. Jay. Jay. Brother, vbọ sunu? Vbọ sunu? Jay! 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 David, no, I know. Jay! Baba, ni a tie ni. Baba, no. E ma ta ni gha kha ni na wẹ ni pay, ni na wẹ pay 150,000 dollars. Ọ wẹ ni account number ni. Ọ wẹ na ni. Jesus. Ẹ wẹ a wo. Papa, account number na ni. Ẹ wọrẹ, wọrẹ, wọrẹ. Wọrẹ, wọrẹ, wọrẹ. No, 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 baby. Hello? Eh, Uzi. Emwi ne I ya ye na. Ẹhẹn. Wa vbe kpọnmwẹ ọkpa, iran vbe gbe, iran vbe miẹn madam. Ọ wa vbe khara yọ kakabọ. Ọ khara yọ, boys, mẹ ya, eni te ma gbe nian. Ẹ la yan vbe nọ, ẹ yọ, agent nọ rre Malaysia ni. Inu te ọ rrie. 10%. Better la wo, wa wo, bo nọmba ẹgun ẹ, nọ gẹgẹ. Gẹgẹ, baba, under family, baba, baba, nọmba ẹgun ẹ, gun ẹ, gun ẹ, ẹ. Ọ sụ ọbọ, uze worry. I love this business. Abeg, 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 boss. Abeg, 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 abeg. Baba, no, wait. Mẹ ma understand well. After you be collect 150,000 dollars, ọ ma gbe di moto. Eh? A tama wẹ. Wẹ te ma hian, ẹ ma ro wẹ. Eh? 150,000 dollars. You be collect, u ma di moto, u ha mu ẹ, u ha lu igho wẹ. Uzi, uwẹ wa wẹ dey touch their man. Nene connection wẹ a miẹn nene igho. Ẹmọ vbe rhie nẹ, ẹmọ vbe rhie nẹ, ẹ pa igiọ. Ẹ pa igiọ wẹ ma lele. The thing is that the man got pay go to the account. So the person I collect, what we police now arrest eh. So ever since then, eh, go police. In fact, when I work on a laptop in the dead man, you need to be operate where you make na track any of your job man. Eh, no, you go there, what fall out, my brother. It's a plan of the media. Eh, pa igiọ. Emaga wẹ yan tie France Fatima. France Fatima. France Fatima. Mo dey connection ni ne pa igiọ ya. Wo mo dẹrọ. De, de, de. Hello? Yeah, hello, bro. Yeah, me here, you know. Yes, yes, yes. Lawo wo, ọmọ, this Paigion, a boy Paigion pa. Maga ghẹ. France Fratini. Yes, mo ri connection na no tie wẹ. Okay, oh, okay, ọ rhie 10%, 10% ọghẹ nẹ. Yes, ẹ wẹ, ẹ wẹ, ọghẹ sọ. Okay, u transfer igho your account nẹ. Okay, yes, yes. Okay, okay, okay. Kọ, ẹ wẹ, ẹ wẹ, ẹ tie, no, ẹ wẹ ni wa confirm. Ọma, ọma. Ẹ o, mẹ, ya gha gbe, ya ye more connection right now. Okay, later now. Bye. Okay. But when you transfer no, you go near Paigion. No wonder. No wonder una see laptop, no make una get access to. Hey! Mr. Guillaume, tama wẹ. How far na, ọ sunu? Wẹ ru boxing, epa wa mu mẹ, ẹ wa ru kita nọ biẹ ọkpa vbe ọ sunu. No offend me, ma wẹ anything. Sasẹ, ghọ ni biẹ, wẹ tie wẹ rre sha. Ẹ, wa sa da ma. My dear, ọ tama mwẹ wẹẹ, a wẹ lele awọ, a na ghe master wa, a respect master wa. E master wa ọ zẹ agbọn ne ọ ma mwa. A gbe ma store, a gba ọwọ ma. Ne I khama ne I ye wẹ for good 5 years, ẹ ya sa mẹ master. Good 5 years, sa mẹ master. My first trip, I ya ogie master mẹ. From Senegal to Ukraine. Irẹn nu kilo imẹ mu, vbe muẹn. I ya deliver again with money. Even igho na vbe mu mẹ ne I mu gie master mẹ, about 20,000 US dollars. Ẹ i mu gie master mẹ. Unu vbe vberre, ene igho ni na mu gie master mẹ, I na tie 1 naira. Ma mu gie master mẹ. Good 5 years, I na tie penny, ma mu gie master mẹ. But after 5 years, ẹ na with freedom. Ẹdẹ na wẹ nian. Ẹ mọ boss na ni. So, I ma gbe master mẹ. Vbene I ya ghe ọ na vbe service, ọ na vbe freedom mẹ. Baba na nia, erhu ne ọ na mẹ na, ọ vbe sunu mwẹ na nia. Wẹ a do a wẹ, Osasẹ, a gbe master mẹ. Wẹ, igho ni wẹ kha ni, igho ni ọrre ni, igho wẹ rre ni, ọ gue mwẹ. Mẹ te protect wẹ from policemen, ne a embarrass wẹ khian odẹ. Ugbẹn wa wẹ, ma nu wẹ, u need igho wẹ ni, igho wẹ ni ya rhie nuẹn. Ne ọ ta ẹbọ na wẹ ghẹ, igho ni mẹ na rhie obọ na nẹ, ọ ya di moto vbe Sabiro, ọ ya di moto vbe Eko na fi khian. A nọ wẹ wẹ kherhe, wẹ na mu ya di moto, ọ ghi ka ya. What will you say? So na say na te protect wẹ wẹ ne u ka zẹ egbe nẹ. What is saying, wẹ ma miẹn wẹ u ma nu zẹ egbe, igho wẹ ni ya rhie nuẹn. By tomorrow, ya rhie bank, ya ru igho ni rhie nuẹn. But nevertheless, mi sẹ moto yẹ. Ya fill tank ni, igho rre kede ori wa ni ya fill, ọ ke ma yo taba. Ya vbe kpẹ vbe a rrie owa. Ẹ vbe ya kpẹ rrie owa ma. Okay, ẹ. Ẹ o, de ti gu ya ti wẹ kama o. Igho wẹ fo. Gẹgẹ ro. Pardon, mo sir. I de di fu ẹnẹ, kenu wẹ, mẹ na do mudia khe nene wa, ire wa na no wẹ a de ma miẹn anybody. Wẹ? Okay, ne I mudia khẹ the person ghe ugie ọmwa gu mwẹ ghe na. Pardon, if that is the case, when the person dey the thing a die owa na? Ẹ gu sa, ẹ ti zẹ mwẹ ye obọ. Ya mudia khẹ, it's just that I spend almost 30 minutes in, man, ma meet the person. Na, uwẹ the cultural complex mẹ wa ye, evba ni ye, egbe near the car wash. Tama wẹ wa near the car wash. Describe motor ni ma. Yes, ma. Thomas Agusa. Agbemana! Agbemana! The dead body na mi ru moto wẹ. Officer, I ma rẹn ọkpa, ma rẹn ọkpa. I ma vbe rẹn vbene dead body kun emwi ya la boot wẹ, ẹ i mu ọnii moto. A mu mẹ ya gie uhunmwu ya de fuẹ yọ. Mẹ nọ sẹ evba rẹ. A mu moto ne ya de fuẹ. Ọ wẹ Osasẹ okhuo na yin sẹ. Mẹ nọ. E document na ne ọ gu moto ni, ọ rhie ma vbe obọ ni yan moto ni. As a matter of fact, owiẹ na, a ya rhie new document ni with the same name owiẹ. Sir, where? Please, a set me up. I ma ọkpa ma eva, a set me up. Oghe ma mu ẹyọ mu. A set wẹ up. A ma set wẹ up. A ma set wẹ up. A set wẹ up. Oh, I can see you are confused. Ya miẹn ẹghẹ ne wẹ ya refresh memory wẹ. I think something is wrong with you. Wa calm down, wa gu mwẹ guan. Wa hama wẹ set wẹ up. Okay? Let me give you some time. Message for the boss. Ikpia bọ ne ọ koko nọ, ẹre na da Punishment ne a miẹn vbọ, ẹ i ye na. Boss, wẹ ne I khama ruẹ wẹ ne u miẹn kue ru ọ gbe iyẹn, u na mu ye imoto, iran te ya mu fua. Ẹvbo na wẹ vberriọ ni, u miẹn ghẹ kherhe ne iran kpẹgbe. Ọ ghi iran ye commission ni a mu rre na rre. But emwi ne ọ na wẹ vberriọ. Bẹghe ọtuẹn ne okhuo, ọtuẹn ne okhuo ni, ọtuẹn ne okhuo ni. I wa miẹn uwu ọtẹn. Young man, we dey hustle together. A ro tama mẹ ne uwẹ da wẹ emwi ọkpa ne imẹ wa ru na ne imẹ rhie ya ba na. Igho mwẹ rre, I ask for my money. A wa punish mẹ ba na. This is a cartel. Don't do me, I am your work. Mi ru ma na ru emwi ne ọ khare. Ọtuẹn ni ma tobọ wọn khian gie ọ. Vbene u gu ẹre rẹn, avbe ma rrọọ egbe sin. Ovbi ẹna, de 7, 7:30, ọ ya sa mẹ vbe obọ. Ude 12:45, ọ na vbe ya de emwi vbe Uselu market. I tama ruẹ ne ọ dia, ọ de rubbish ọkpa, ọ de rubbish ọkpa, kevbe iko emwi hia, a ni vbe nana ma wẹ. Mẹ, tie vbe phone nọ. Hello? Hello? Izegbe, unu ya ye? Izegbe mẹ nọ, sasa ye. I call brother Lalo ke. Brother, nẹ nọ bu wẹ? Ira na ke ni a de phone mẹ, ọdọ yọ, phone ọsẹ mẹ ọkpa ya kọlọ mẹ. Okay, call brother. Ọ sẹ ne ukpa, ọ wo yẹn miẹn wẹ, ovbi ra na miẹn wẹ, gha ma na wa miẹn o. Uwẹ, wẹ wa khian ni ha vberriọ. Uwẹ na, wẹ gha, wa gha ye, another 15 minutes to 7, wa gha ye. Okay, gha rrie ebo o, I na ya sa mẹ ye owa. Another to 1, 12 to 1, the kunu ya ye. I gha rrie Uselu market, I ya de rubbish guy vbe rubbish zẹ vbe ẹro owa. I gha ye vbe, ọ ma, yẹn mu kha, ọ ma, wọ, ka, wọ. My brother, emwi ya rrọọ. Uwẹ vbe ọ khẹke ne u ru ẹre ọ, tobọ ne ọ khian gie ọ, tobọ rẹ dẹ. Wẹ, wa wo do station. Do station. Because this man here, this France Fratini. France Fratini. Man gari no pay $150,000. Yeah, so the man, we make it follow up. No, that pay when you pay for your, you pay my monitor. That man said, I pay that $150,000 to us again. To Osase again now. So, I mean, we not account number again. But we will invoice Osase and pay. And then we give us make call all the difference between my voice and Osase. So for that reason, then we do money that we do move Osase the person. We go the people go there. Okay. We go so we move here. Then we have to by 7 o'clock when I went, yeah, so, okay. France Fratini. Then, why you go? Omi ikue, ye mo ni gbogbo ani wa. We France Fratini wa. U ka ma ewe, e me ni to ha ewe, e mo na kue. Ojo ni wa, ya gbe wa. Agio. Agio. Wa, check me we o kue. So, ya mo go nu ahian. Mẹ la wa fi. Better. Client ọkpa nọ kha ra $150,000. France Fatimi. Iye ẹre. Ọ vbe mu egbe na ne ọ khian degbe ya pay another $250,000. Ma rhie account mẹ, ọ wẹ hẹ o, sokpan rẹn hẹn mwẹ wẹ nẹ. And if I don't, I na wẹ wẹ? I na wẹ wẹ vbo? Wa ru wẹ. Ọtuẹn ne okhuo nii, ilọku khian mwẹ do gha miẹn uhunmwu ikinnegbe ẹre, vbe tobọ mwẹ. Ye igbe, I mu uhunmwu ẹn, I mu uhunmwu ẹn, I ya mu ye oluku, I mu ikinnegbe ẹre, I ya mu ye okafọ. Phone wẹ. Ọna phone ne imẹ ne police mu mẹ. Ọni ma kan wẹ. Phone wẹ gbe. Tie ẹre gbe. Hello. Oh, Mr. Franz Fratini, how are you doing today? Yeah, I've not been around. I was offshore. Yeah. I went for inspection of my oil well. Yeah, very well, very well. The account number I gave to you, it's like you said you are not going to pay into it until you speak with me. Yeah, I have so many banks account that I don't want to do that anymore. Yeah, you pay into my account, don't worry. I definitely deliver. You can trust me. Yeah, very well. Maybe in a week or two, you will hear from me, you will get your consignment. Don't worry. If anybody should be trusted in Africa, it's me. The last time the guy came to Africa, I was the one that invited him. I hosted him. Can testify to that. If you are close to him, ask him. Yeah. Very well, very well. Thank you, thank you. Thank you. The payment immediately, I'll do it now so that I can process the rest, you know, documents. Oh, oh. Say me well to them. Say me well to them. Thank you, thank you. Wẹ sẹ kẹn, vbene a ta ẹre, wa ya kẹ zẹ, wẹ sẹ. Wa be wẹ mu na zẹ, wẹ sẹ. I na vbe kpọnmwẹ yi wẹ. Wẹ otọ kpa ima. I ma goro tu. Ma goro wẹ, wẹ a vbe khẹ ye ikọ ghi mẹ, mẹ vbe khẹ ọghe wẹ. Ọni ebo tie, you wash my back, I wash your back. Ẹhẹn, ne I gu ẹmwẹ yẹn ọkpa, I ma na miẹn alert. Wẹ u gha miẹn bosses ni, a vbe miẹn bosses rọ ni a settle. So ya na officer, wẹ te kpa so, wẹ na kpa, wẹ te so wa alert, wẹ a miẹn alert. They don, they don. Wẹ a miẹn alert. Wẹ ma wẹ ne ọ ma gba nẹ. Officer. Mo na wa khian wẹ, na miẹn wẹ a ma suspect, ma suspect ma. Ọ ye khuẹrẹ, ọ ye khuẹrẹ. Sonia, I'm a trained police officer. The plan, you know, where the boss. Madam, yeah, boss. Let me tell you, the plan, you know, where he has to change from that station to another station. My boss will want to, my boss ya mu station, ya mu imoto ya. Iran khian de, iran mu imoto ria. Uwẹ evba ni, a wa mu ẹvbo mu ye imoto vbe. Evba ni a yo isi, ẹdọ yi. Ẹdọ na. Ya, wẹ yu gbẹn, wa gbẹn wẹ, ọ khian te lẹ wa mu khian. Ah, nah. That's good. That reminds me. Uyi ne ọ gha ma wẹ ọmọ tẹn ọkpọkpa. Emwi ne ọ ya mwẹ tọ na wẹ, I ma gualọ na miẹn wẹ, a i gu ẹki na nẹ, ẹgbẹe vbe do ladian wẹ, na gbe petition against police wẹ a gbe ọtẹn iran wa, or a gbe ovbi iran wa. So, ọghe ọtẹn ni, ma rẹn khian. Ma officer, ne ọ ka wo okhuo ne ọ ta ni, a fi ma rre evba yeye. I sa ye uwẹ vbọ, wẹ ya ye. No company. You see, I mean, yeah, you were. The Don. Hey, my officer. Thank you very much. Erhẹn sẹtin a ba wọn ọgba ni ma yan wa ru wa ni. A box. Ọ gualọ. Ne ọ ye unu a ma ye zẹ. I do vbe ya mẹ one police commissioner vbe owa. Iran discuss matter. Police officer ni wẹ irẹn ho ne iran transfer wẹ station na rre, a rrie station wẹ. Suppose ne iran transfer wẹ ni na wa khian vbe odẹ, iran wẹ moto rre. So iran wẹ moto rre, iran mu wẹ moto rre. Vbene ọ wa ya to ni fire ọghian. So iran wẹ to te nẹ, so iran na fi wẹ. Temi, vbe a mobọ gie họn re? Vbe a wẹ, Osanobua kpa rẹn emwi ne igho na ke sẹ mwẹ obọ. Igho rre vbe de nian, ne ọ miẹn mwẹ igho. Ọ sẹtin mwẹ họ, mu iran rrie police station. Wẹ na rhie wẹ gualọ mwẹ, wẹ vbe a wẹ. So, emwi ne I do tama ruẹ wẹ, vbe ọghe emwi ne my brother, ọnii khian give me explain. Emwi ne I vbe gu ruẹ wẹ, vbene iran gualọ ruẹ, iran vbe ọtuẹn ne kherhe. But vbe ọtuẹn ne kherhe ne I vbe worry, I ya mu ẹmwẹ vbe owa, I ya rhie ẹlẹ rriọ. So, iran miẹn ọnii by now. But emwi ne I tama ruẹ wẹ, do anybody ma ti gu guan, anybody no trust. Tie, make sure wẹ ma transfer wẹ station na rre. Because if iran transfer wẹ, my friend, you are dead. You understand? But ya do a wa mẹ boss ma ru wa this time, ba wo wa rre. A ma ghe all the rooms, check the company level na me ma level wa. So ya do a get any information available. Ya go wa. Well, a wo unu miẹn mwẹ. Officer, Osanobua wo de. Ẹkun mu mwẹ yọ vbe ọsẹ vberriọ wẹ, okpia ne ọ sẹtin mwẹ họ, ọ wẹ ne irẹn bury this case na miẹn otọ ẹre. Ọ vbe connive with some of your colleagues na miẹn wẹ a i wẹ na kha without transfer, a rhie ke evba police station rre. Ya ghi sẹ evba, a i gha khian vbe odẹ, iran ba dẹrẹ vbe imoto wẹ imoto ọ mwẹ fault. A wẹ ne tuorre na imoto, na ni la imoto rre, ya khian tuorre ni fi si gha na. Iran hin gbẹn egbe ya gbẹn egbe yọ wẹ wa ghe tite oni lẹ, iran bu fi. Inu ya ghi tie wẹ na gbẹn egbe lahọ. Ẹgi iran kha wẹ iran transfer, ne iran kha vberriọ, ẹgi iran ku yọ, ẹku iran lahọ. Lahọ. Yeah. Then our information here. My dear, I'm in charge of your investigation. Nobody will get to carry out any operation without my consent. Not even my DPO. Oga ghi mẹ ti wẹ anything in case na, na ma na ti mẹ. So I wonder where you getting information from. When we say, kẹdẹ ra de ne kọmpa wẹ ye. Ere wẹ mu na say, wẹ mi na. So ya wo nu wẹ egbe ya vbiẹ, wa rriọ rre, ere wẹ a calm down. When we hire, they bother you with this wrong information, yeah, why. Anybody have anything that way, you know. I ti mu wẹ kpa mi ma ni, mi na ma na info fi mẹ. When we hire. Sergeant! Ya rhie ẹvbo egbe nọ ya. Okay, officer. Hey! Let's move. Sergeant! Sure, sir. Wa mọ ye. It's order from above. Oga, we na transfer area command. No, you don't do that. It's not something to investigate. Why came out transfer? Why can't you? Don't do things like that. A case file there are more hundred case of it. I will take him back. This is order from above, sir. Sergeant, take this man back to the cell. Oga, time. I will take him back. Yes, sir. Move. Look, wow, wow, if you say. Boss. Sir, yeah, we get at him when we are with urgent. Hope no problem, sir. There is a problem, a big problem. Amẹ ne mu ọ wẹ si. Ọ rhie ma wẹ owa ifọin nẹ, wẹ ọ ghi DPO, vbe wẹ? Ẹgui. But emwi ọkpa nọ khin, wẹ mẹ ọ in charge case ni, mẹ ọ investigate ẹre, mẹ ọ handle ẹre. But mẹ do surprise wẹ, a i gha ru anything nọ concern case na, a i involve mẹ, a i tie mẹ yọ. So, mẹ ne DPO, I khama wẹ, I ke wẹ. Wẹ khama wẹ do ma rẹn. When you graduate from police college, a station na a ka post wẹ a rrie. The first assignment, wa e boss mwẹ yo, ọ na yo si gbe innocent owa. Mẹ ne ọ mudia na, ọ deguẹ, ẹzọ ni, a na miẹn wẹ, ẹzọ ni na wu do rre. Now, mẹ nọ wẹ favour kherhe, so wa khama rẹn wẹ, u mwẹ egbe. Before you join the police force, I was already in the police force. Wẹ nọ khin na, vbene emwi na na ye na, vbene ọ ye na, vbene ọ kha wu egbe na nia, e case wẹ nọ, ye na dẹgbe wu egbe sẹ evba, a dẹgbe rise, erriọ khian na. Ọga, ẹ i te wa zẹ mwẹ ye obọ, a te ori do a ko fi vbe egbe. Sokpan emwi ne imẹ ya ghe vbọ, I na wẹ ne a ya wa ya mu ẹkpa, mẹ sẹ wa do mu ẹkpa, wa rhie igho re, a wẹ te ọ do khan, a khian do escape, a na do fiẹ. Ya wa na wẹ station wa na dọlọ yi ma. Wẹ do do mu a rhie eba na wẹ ne a ya wẹ. Osisi ẹ te ya vbe innocent citizen, ẹvbo do bẹghe ẹre. Wẹ wẹ ni Nigeria police force, ọ mu wọ nian nẹ, I sẹ ke mẹ good name. I don't understand what you're talking about. Enu guẹ kan ma fẹ ni. Now, get out of here! My sir, thank you, sir. We shall see. Ya hama imọ DPO. Pe tu eme a. Esi ni ghe da fẹtẹ. Wa ya. Ya ya wẹ. Follow me. Now. Bulletproof ma, you wear it. Wear it and keep quiet. Uwe ma. Ẹvbo na mi, John. Be fast about it, or you shoot your way. Criminal. Zẹgẹ, zẹgẹ, zẹgẹ. Anyhow, now move. Move it! You know why I arrange it? Sergeant. Sure. Bẹghe emwi ne ọ sunu nian. We risk our job to save your life. Wa ọmọ ne ọ mwẹ wan, in the next 20 years, wẹ i la ẹvbo na. Udo ne I ho ni rhie nuẹn na khin. Wẹ wa travel far, go and never return. Officer, where's it? ye evba vbe Osasẹ vbe ọmwa. Ehe na. Ya wẹ ba Osasẹ vbe ọmwa wẹ. Ọ wa rre agbọn. He's still alive. Bẹghe. Kai! Iye agbọn. So officer na, ọ sẹ te wa rhie igho vberriọ. Ọkpọ igho rẹ mẹ mu ye ma na, mẹ ke ya mu mẹ ma, ọ sẹ Osasẹ ya agbọn. Police ma wu yọ. Osasẹ wa rre agbọn. Okay. Osasẹ ni wẹ ọ wa, yes, wa trace ẹse wa. Ilele, ya sẹ khokho ne ọ lẹ yi, irẹn wa irẹn ya kla. Are you sure? Now, before they can strike back to us, make us act fast. Once we turn about the back, they do me like a again. Don't worry about the work. Ziengbe. Ziengbe. Ọmwa nọ khin. Ọmwa nọ khin. Because I run, I waka to the Are you turn? Oh, oh. How far? Check inside. Check inside. Yeah, yeah. Wa smell. Ẹrhuwa. Musa. Musa. Just like that. Ọ gha rre, ma wẹ visitors rre. What up? Wọ ma miẹn? Ma miẹn o. Ma miẹn. Ma wa gualọ ehia, ma zanzan ikpo hia. Ọtiẹn ne okhuo gba, ẹ obọ gha re. Ma i gie ọghe unu, ma gualọ ehia, gualọ ehia, ma miẹn. Epa. Why, why? Hey! Hey! Igie họn. Vbe a wẹ, irẹn ọkpa ni mobọ wẹ. Wẹ, okaro. U na gie mwẹ gha. U na vbe tama iran ne iran gbe wan. U na miẹn mwẹ fan. Ne iran ya zẹ ọmọ obọ kẹ ne iran dee, I na rhie aro mwẹ lẹ khian. I ma gualọ ruẹ, I ma ru ruẹ nẹ. Ọmọ okhuo ọkpa, ovbi iye ọkpa ni mwẹ, na vbe gie iran dee, iran do gie ẹre nẹ kpọnmwẹ, ya mobọ wẹ. Lahọ, lahọ. Wa vbe sẹtin okhuo mwẹ ya bọ mwẹ. Ẹdabọ ya fẹfẹfẹ ghẹ ya ga khian. I na tie ipin, olodẹ de egbe ha. Iran ẹdabọ fẹ ya protect wẹ khian sasẹ la. Yeah, I ma need protection. Igho wẹ, no, nọ sẹ mwẹ ya fẹfẹ la, ọ wa rre bank la. Khian wa gu mwẹ bank la. Igho na, esagiẹn ne ọ bun, ọ la ẹnẹ. Evba ye mwẹ la. Ọtẹn mwẹ ne okhuo ẹvbo gbe ẹba. Yeah, emọ ya mwẹ. I gha wẹ iye sika mwẹ, gu mwẹ khuọnmwi. Igho gua nogie. Ya bọ. Yeah. Ebua, ebua. Bẹghe, ovbi edanmwẹ kpẹn, ude yọ. Emwi rhọkpa i rrọọ ne a ya kpe uwa owa, ọ khian ya khuia. Hey!